Bolongni Piya bai Chukjagwi Thowimwrajak Khorokchi Khorokchini Borok Patimungni Yagolo Rohorjaka Borokno Bilonia Shakhamnogo Borokni bisingo Khorokpurini Shak Belai Hamya Patimung Kokti Sal Tripura Bilonia Thanani Sukanta Nagar Amchaio Koktumo Shaimanka Kokti Sal Tripura Bilonia Thanani Sukanta Nagar Amchaio Bolongni Piya bai Chukjagwi Thowimwrajak Khorokchi Khorokchini Borok Borokni bisingo Khorokpurini Shak Belai Hamya Patimungo Shaimanka Atkaisa Borni Jani Phaiye Khoroksa Chakrano Bolongni Piya Chogiri Phaimani Bini Chirik Mokorok Khanawi Amchaini Lukorok Nokni Ongkhori Phaimani Ajorowono Bolongni Piya bai Chukjakha Kamini Lukorok Abo Shimia Nogori Jakmani Tokrokbo Chukjakha Abo haikino Amchaini Khorokchani nogo tongmani kaiburi pairabo thuika Piya Chukjagwi Bolongni Piya Chukjaknai lukorok tabuk Bilonia Shakhamnogo Shaknai rijagwi tongmani koktuma Apati mungtwi Amchaini lukorok Shaka Bolongni kaisa buphango Piya bothop thumkana hwnwi A Piya bothobo Bolongni tok erma baino Bolongni Piya bothopni ongkhor kana hwnwi একদম বড় একটা তীরগাছ আছে ওটার মধ্যে একটা বড় মধুর বাসা আছে তো হঠাৎ মনে হয় একটা পাখিটাকে বইছে একদম খুব বেশি পরিমাণে মধুপোক এসে আমার বাবা ছিল আর বেশ পাড়া লোক 10-12 জন ছিল সবাইকে একদম এলোপাতারে কামড়িয়ে একদম খুব খারাপ অবস্থা এখন বিলনা হসপিটালে ওরা অ্যাডমিট আছে খুব বেশি পরিমাণে কামড়াইছে কতজনকে প্রায় ধরেন না 15-20 জনের মতো কামড়াইছে এটা কোন জায়গায় এটা আমাদের গ্রামের নাম হলো উত্তর বিলনা ধরে আর কি উত্তর বিলনা Abo haikino Bilonia Thanani Sukanta Nagar Amchaini Kisasuk lukorok Bolongni Piya bai Chukjagwi Thowimwrajak khenogwi Amchaini lukorokni khawo kirima habjak tabu Bureau Report Chini Khorang